kandungan rendah atau ketika sel darah merah tidak berfungsi dengan baik, sel darah merah memiliki kandungan protein zat besi yang disebut hemoglobin. Hemoglobin berfungsi untuk meningkat dan menyulut oksigen untuk sel-sel tubuh. Pada kondisi anemia, jumlah sel darah merah dan hemoglobin berkurang sehingga oksigen tidak tersulap dengan baik dan penderita pembuluh lemas dan pucat. Normanya orang dewasa menderita anemia apabila hemoglobin darahnya di bawah 14 gram sekitar pada kaki dan 12 gram per liter wanita. Flowing the condition improves production of the blood accent blood itu artinya Number one, respiratory system develop a better release of influenza established by TBC. Aquas nomor 3 week for cold and chronic cold chronic more than week. Nah, jadi COX adalah ini materi dari Alia. batuk. Oh, diminjam si kamu kayak enggak? COX adalah batuk. COX adalah batuk yang biasanya diserang karena minuman-minuman yang dingin. Nah, batuk ini bisa menyebabkan keringnya tenggorokan, pusing kepala, dan juga hidung yang merah. Nah, number 2 itu ada trace by consuming for microphone speech, weight loss, in the next COX words wing see doctor of more serious problem. Nah, biasanya itu dikonsultasikan ke dokter karena batuk yang biasanya parah dan bisa menyebabkan batuk yang mengeluarkan darah. Oke? Thank you for the attention. Kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.